Kerido televidente i oyentenan di Bos di Boneiru, un felis i dushi anochi. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djaweps 27 di febrüari 2025 i pa mi Misulen Eugenia Gumbs un plaser inmenso pa un bia mas ta huntu ku bo presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, malkontentu den seno karnavalesko na Boneiru. Titular den region, abogadonan korte i presente for di momentu ku e persona keda detené. Segun parlamentario Oduber mester hasi adaptashon na e lei di destaho públiko. Titular deportivo, FFB ku reunion riba petishon di dos ekipo. Kerido televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Ban opa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap Nunca lo ta e ultimo. Kentucky Chicken Sandwich cu su caliña mezcla tres bia cu mansa di pan, mayones di calidad superior, augurk den su pan suave y dushi cayente. Nos experticio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. Nos ta vibrante, expresivo, caluroso y diverso. Huntu nos a conquista y awor ta expande den horizonte nobo. Nos ta ofrece bo mas di e miho. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Un placer pa tin bo bek den nos sintonia. Y nos ta pasa mesora pa nos prome informe di Boneiru. Bon Doet huntu ku Aruba Doet, Cura Doet, SXM Doet, Statia Doet, Saba Doet i NL Doet ta forma e evento boluntario mas grandi den Reino. Hasi bon, pasa bon. Dia dieseis i dieshete di mei 2025 NGO Plataforma Boneiru den kolaborashon ku Oranje Fonds. Na 2011 nos a organisá e promé Bon Doet na Boneiru. E tabata un inisiativa di NGO Plataforma den kolaborashon ku Oranje Fonds. E aña ei nos no tabata sa nada di Bon Doet, nos tabata sa di NL Doet i pa nos tabata algu nobo pa nos por a krea algu ku Boneiru por yama awor Bon Doet ku ta di dje. Pasobra ku NL Doet ta diferente for di Bon Doet. Nos mester a krea algu ku nos komunidat por a gara, tene ku nan man duru, ku nos por a yega na e diesinku edishon e aña aki di Bon Doet. Diesinku edishon di Bon Doet, kiko ta nifiká pa Boneiru? Mi ta kere e ta nifiká ku nos a logra yega leu. pasobra ku ya tin diferente proyekto bo ta kumins'é pero kisas fondo, kisas rekurso humano bo no ta yega leu ku nan pero diesinku aña ta hopi i kòrda Bondut ta nifiká un impakto positivo riba bo isla. Pues si bo mira kada aña un impakto positivo riba bo isla diesinku aña ta algu bunita pa selebrá. Mi ta hopi kontentu i orguyoso riba e echo ku nos a karga Bondut. Mi ta bisa nos pasobra ku Bondut a kuminsá chikitu, pero el a krese bira grandi. Mi ta kòrda e promé aña, por ehèmpel, nos ta papiando di ku nos ta orguyoso di dje, 45 jòb, i nos a yega di yega 80 jòb. Ke men pa bo mira e kresementu den e añanan. E jòbnan ta algu, pero e boluntarionan tambe ta algu. Pasobra pa kada jòb bo ta buska boluntario, anto boluntarionan a yega mil, a yega di yega mil i mi kier sa Asta pasa mil den e añanan ei. Ke men pa bo mira e enbolbimentu di nos hendenan, di nos komunidat, pa ami ta super great pa mira esaki. P'e boluntarionan por postulá nan mes, kon nan tin ku hasi esaki? Bon, loke nos a hasi semper ku nos a organisá Bon Doet, e promé parti ta pa e NGO's-nan, pues fundashonnan, asosiashonnan ku Ke trese un job dilanti pa nos hasi durante di Bondut. Bondut ta dos dia den un aña. Normalmente Bondut nos ta organis'é mart, pero e aña aki nos ta bai hasi den mei pasobra e islanan tur awor aki entretanto tur isla di nos Reino ta partisipá den un dut actie manera nan ta yam'é pasobra ora NL Dut a kumins'é dus nan ta ta nan ta esunnan ku ta finansi'é tambe Oranje Fonds pues e nos a kuminsá semper ku e asosiashonnan fundashonnan nan mester trese un job ku nan ke hasi pa nan fundashon. I mas aleu Roosje van der Hoek, koordinadó general di Bondut, a splika kon registrashon ta tuma i ku e meta prinsipal di Bondut ta promové trabou boluntario. I na mes momentu e akshon aki ta inspirá boluntarionan pa sigui duna un man durante henter aña. Ta e promé añanan nos mester a kore un tiki tras di e boluntarionan. Ke men por nos ta registrá e jòbnan, nan ta haña sa ki sort di jòb tin, anto nos mester bai kore buska boluntario, yena e lugánan ku nos mester. Pero awendia nos ta hasi uso di nos wèpsait, ke men kosnan a kambia. Wèpsait nos ta registrá huntu ku e NGO-nan nan jòbnan i e boluntario por buska riba wèpsait kiko tin kaba. Ántes, manera mi ta bisa, 2011, nos ta traha ku Excel sheet, ke tipo di kosnan ei nan ta inskribí, nos ta splika kiko e jòbnan ta, e boluntario nos ta yama, asina e ta bai. Pero awe nos tin tur kos riba e site ke men si un hende ke subi, e ta subi e website awor aki mes, e ta mira ki tipo di jòb tin, e ta mira kuantu boluntario nos ta buska, anto e por inskribí komo boluntario. Inskribí pa jòb ta di ki fecha pa ki fecha? Nos a kuminsá ku inskripshon. Inskripshon ta habrí, mi kier sa for di desèmber kaba. Mi ta bisa mi kier sa pasobra ku mi no ta kòrda ku e e wèpsait tabata traha habrí pa nan ingresá nan djòp. Pero sí. Sigur for di yanüari tur hende por inskribí nan djòp, solamente nos ta mira ku tin ora e NGOsnan tambe mester bai pensa, nan tambe mester bai deliberá ku otro kiko ta e mihó djòp pa nan partisipá den Bon Dood. Anto esei tin ora ta tuma tempu, pasobra ku ora bo tin e direktiva, bo tin ta boluntarionan ta, nan tambe ta traha, nan tambe tin nan famia, pues esei tin ora ta tuma tempu. Pero e ta habrí sí for di yanüari sigur pa nan Re-ingresá nan djòb. Awor aki bo ta haña ku diferente NGO ta yenando nan nan djòbnan i e sistema ta tuma djòb te ku ora nos mes ser'é. Ora ku nos bisa ku ey nos tin sufisiente djòb òf ku hey nos no por tuma mas djòb, esaki tin un parti di un un proseso. Pasobra ku ora e NGO ta entregá un djòb Pero nos mester bai wak huntu ku Oranje Fonds si e ta un job ku ta pas den bon dut i tambe ku e ta bai haña su finansiamentu. Esei Oranje Fonds ta hasi. Pues e tin su proseso. Awor aki e ta habrí i nos tin awor aki nos a pone e fecha límite pa 28 di febrüari, pero mirando e ingresonan ku tin awor aki nos lo ke alarg'é un tiki pasobra ku e jòbnan awor aki nos tin dieseis jòb, ku dieseis jòb nos no ke hasi bondut, nos ke hasi un bondut mas grandi i nos sa ku nos por, pero nos sa tambe ku tin ora e NGOsnan ya. Dor di nan agenda yen, nan no ta logra ingresá e job ku nan ke hasi. I kambiando di tema, nos tin ku Randy Anzola i Gilbert Jansen di Fundashon UNTAF den un rueda di prensa a kompartí algun di nan preokupashonnan pa loke ta trata desishon di Alwin Braaf, hefe di polis. Un di e problemanan mas grandi ku tin awor aki ta e asuntu ku truck driversnan pa e gruponan di karnaval kaminda ku te ainda no a yega na un desishon. M'a komprondé aworati di señor Braaf ku ta hefe di kuerpo polisial, polis i tambe KPCN i tambe OLB ta bezig pa trese un solushon pa e problemátiko ku a bini dilanti. E bedoeling ta, manera como di señor Braaf, e bedoeling no ta pa para carnaval, pero e medidanan cu a wordo introduci ultimo aki a traha no mucho positief pa henter aspecto di carnaval. Nos ta drentando e fase final akinan, anto ta dificil pa mi comprende cu awor aki no ta bay implementa tur E reglanan ku eigenlik no a wòrdu implementá anterior, ku chèns ku ta tin ku para karnaval. Mi a wòrdu yamá un rati, señor Braaf a bisa mi ku keda trankil, pasobra no a sobra mi hopi tambe di bisa ku si ta tur e problemanan aki tin pa tin un par di parada ka sobra, anto eri Ta duro e trabou ku nos a bin ta hasi anto na final aki nan na karnaval no por bai dor tòg. Dus mirando esei nan ta bezig ta reuniendo pa por trese un oplossing den asuntu di forma ku karnaval lo bai dor tòg. Binnenkort lo bay sali un komunikado na radionan kaminda ku kuerpo polisial lo duna duna su su punto riba e parti kinana y tog di un manera cu carnaval lo bay lo bay door pa cu e sobra paradanan cu tin cu tuma lugar. Loke si maya e pregunta ta pa mi check si ca tur grupo di carnaval cuanto trailer nan tini pa nan por sa cuanto drivers falta di nan pa nan bay sondia. Pa nan tambe duna un man buska driversnan si no tin genoeg pa sierto kategorianan di rijbewijs. Lokual mi a komprondé tambe ta ku nan a sugerer pa ta tin dos persona komo driver, no ke ta un obligashon, si nan a pone un proposishon pasobra si esun tin ku babia hasi un diligensia ei, tin un otro ku por sigui ku e ruta. Pero na locual cu contrali a wordo comprende ta cu ta un obligacion cu mester ta tin dos truck drivers, anto esey no ta e caso. Dus mi mes tambe ta wardando e ultimo desaroyonan pa cu e parti di Cuerpo Policial y tambe OLB pa mi sa eur e unda nos ta para cu e parti final akinan di Carnaval. Mas aleu Randy Anzola y Gilbert Jansen di Fundacion Antaf a duna mas informacion pa loke ta trata rutanan di karnaval pa wikènt benidero. Bisando esei, nos tin segun mi kuater pa sinku parada tin ku bini den e dianan aki. Primeramente nos tini e karnaval eskolar ku ta start nuebe or di meinta. Ongeveer anderhalf uur pa dos ora ta max di locual cu m'a comprende for di cabesantenan di scol cu e marcha ey lo tuma lugar. Pa mas atardi, den carea di seis or, nos tin e parada di grandinan, locual cu ta e timing ongeveer cu ta hooguit un ora. Esey por dura un ora diescinco, no por bay mucho largo pa cu nos grandinan. I seguidamente nos tin tambe e parada di tiner ku ta paktá pa kuminsá ocho or di anochi i tambe ku un lapso di tempu te ku diesdos or. Pa djasabra nos tin e karnaval adulto Rincon ku ta planiá pa kuminsá dos or. Nos ta tratando pa e karnavalnan tur kuminsá na ora stipulá. Pero tin ora dor di control di brandweer nos no por sali na e ora locual cu a wordo planea ni anuncia. Si mi a mira bon e carnaval di siman pasa djasabra na Rincon, ondanks cu tur cos tabata ta in place, e no por a cuminsa na e horario di locual cu nos a verwacht. A lo menos e parada a cana bon. Cuerpo Policial a guia parada bon cu nos a yega si na e horario cu nos a pone nos ta yega stadion na Rincon. Djadumingu tambe tabata tin e mesun cos, locual cu si mi a nota cu e control pa cu playa ta mas rigoroso cu Rincon, mi ta kere door di e multitud di hende cu ta bin wak carnaval na playa. Semper einan ta bay tarda, nos tin e labor aki pa un or di merdia te cu mitad di shete di anochi. E mi a pidi OLB un un time, un time frame basta amplio, mirando cu e aña aki tambe e carnaval ta bay pasa dos bia den playa. El a bira un poco mas largo tambe na salida y tambe nos ta alargue door di bay dos bia den playa. Pa mitad di shete mi ta kere, nos ta suppose di drenta. Nos lo no tin e problema fácil pasobra e cuerpo policial mes ta guia e marcha. Pa djaluna bo tin kimamentu, bo tin despedida hubenil y djamars bo tin e parti despedida adulto. E weekend cu a pasa tabata Carnaval Hubenil na Rincon y Playa. Durante di e marchanan a kontrolá tur shofùr riba uso di alkohòl i reibeweis bálido basá riba e kategoria di e vehíkulo ku bo ta manehá. Ámbos dia tur shofùr a pasa e tèst di supla riba konsumo di alkohòl ku éksito. Durante e kontrol na Rincon a resultá ku kuater shofùr no tabatin reibeweis korekto. E shofùrnan aki mester a baha, miéntras e gruponan a sòru pa un shofùr ku e reibeweis nesesario. Mas despues un di e chofernan por a mustra e rijbewijs korekto i por a join e marcha bek. Su siguiente dia na playa tur kos a kana korekto durante di e kontrol. Por a konstatá tambe ku durante marchanan hubenil no tur persona tabata konsiente di e importansia pa no para tras di barikada na sitionan stratégiko, habri barikada sin outorisashon i no bebe den glas òf bòter. Polis a hala atenshon di algun establesimentu na Rincon i Playa riba benta di bebida den bòter òf glas. KPCN ta bolbe hasi apelashon na outomobilistanan pa no habri barikada i tampoko stashoná bo outo tras di barikada. Esaki por tin komo konsekuensia ku e kaya no ta aksesibel den kaso di emergensia. Durante e marchanan benidero lo intensivá e kontrolnan i lo tou vehíkulonan stashoná tras di barikada. E gastunan di takelwagen lo ta riba kosto di e doño di e vehíkulo. Carnaval ta un momento di ekspreshon i alegria i Fundashon Kuido pa Personanan Desabilitá, esta FKPD, ta duna su miembro e chèns pa partisipá. Personanan speshal i hóben talentoso te por demostrá nan kreatividat den e fiesta. Awe FKPD ta selebrá dos aña pa loke ta trata karnaval. FKPD ta un fundashon ku ta traha ku personanan ku tin un desabilitashon. Un, kon nos ta bisa? Nos ta bisa den e forma ku hendenan tin ki desabilitá, pero ta hendenan speshal, korekto, pero tambe hóbennan ku. Tin talento, anto di e forma aki nos ta laga nan demostrá nan parti talentoso i tambe parti kreatividat. Mirando ku Karnaval di Boneiru ta selebrá su sinkuenta aña, anto esaki ta netamente nos tambe tin ku forma parti di e selebrashon grandi aki, aki na Boneiru ku nos klientenan. Komo organisashon, kuantu tempu kaba boso tin ta selebrá e aktividat aki ku e klientenan? Bon, FKPD tin basta aña ta selebrá nan parti karnavalesko. Nan a yega di un mei tambe den parada di karnaval den pasado. Pero esaki ku ami den organisashon ta di dos bia ku nos ta organisando e elekshon Reina Prins ku Pancho Karnaval FKPD. E ganadónan ku a sali awenochi, Kon boso a yega na esaki? Bon, nos tabata tin dos duo i un reina. Lamentablemente un reina lo no por a presentá mas. E ora nos tabata tin dos duo, di kual un a sali promé finalista i naturalmente esun otro ta bira ganadó Prins ku Pancho, kual ta Josefat Cecilia i tambe Michely Mechu a sali Prins i Pancho pa Karnaval 50 di FKPD. I nos tin nos reina. Lucille Piqueri, cual ta e reina di FKPD pa Carnaval 50 y nos prome finalista tabata Lisandro Mauricio hunto cu Rupierto Beukenboom. Con bai cu e preparacion pa yega na e dia di awe? Bo sa hopi spannend pa e hobennan aki mi ta kere ta un experiencia cu nan a challenge nan mes, un cos cu a wordo prepara den tres dia di cual ya e comision tabata tin dos luna preparando, dus e hobennan aki a bisa no nos ta bai pa loke cu nos tin e loke cu nos por, anto nan a presenta esaki y nos por a goza tambe di un publico di cual e cliente mayornan tur tabata presente y a apoya y a mira e e eleccion di awe. Y cu e informenan aki nos ta pasa pa un corte comercial, ora nos ta bek nos tin mas informe. Bo kòrda ku bo biriachi kaba? Falta un siman mas p'e sorteo di mei miyon florin. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Placer pa tin bo bek den nos compania y nos ta continua cu nos informenan di Boneiru. For di e aña aki CBS ta publica un calculacion rapido di desaroyo di prijs na Boneiru den e lunanan prome cu fin di cada trimestre. E calculacion aki ta duna un indicacion di e inflacion. Pa promé trimèster di 2025, e kambio tentativo di e trimèster ta plùs 1.8% i e kambio tentativo anual ta di plùs 3, 5%. E kalkulashon rápido ta duna un estimashon di e desaroyo di preis pa trimèster aktual, basá riba e datonan disponibel te n'e punto ei. Pa e kalkulashon aki, CBS ta publiká solamente kambionan tentativo di e trimèster i anual den e índise di preis di konsumidó. No ta publiká e sifra di índise. E kambionan no ta adekuá pa indekshon. Ta hasi e kalkulashon rápido na e momentu aki solamente pa Boneiru. Pa Sint Eustatius i Saba, e material di fuente aktualmente no ta sufisiente pa un kalkulashon rápido. I for di e siman aki tur doño di un vehíkulo di motor ta risibí nan aanslag pa e impuesto di vehíkulo di motor pa aña 2025. E aña aki a manda e aanslag mas lat ku ta kustumber. Entidat Públiko Boneiru a posponé mandamentu di aanslag debí na mehorashon den e prosesonan interno di kua ta optimalisá e servisio i prosesamentu mas leu. E fecha riba aanslag ta promé di mart 2025. No opstante e término adaptá pa manda aanslag e fecha aki ta keda vigente. Doñonan di vehíkulo di motor tin ku mantené nan mes pues na e fechanan di vensementu menshoná riba e aanslag pa pago i eventual pasonan di kontinuashon. Un otro punto importante ta atenshon na e layout nobo di aanslag, manera por mira riba e ilustrashon adhunto. E aanslag ta diseñá den un forma mas komprendibel i den splikashonnan klarito i riba diferente partinan. Di e manera aki e ta mas fásil pa lesa i ku mas enfoke riba usuario. I nos ta hasi pase pa nos informenan den region. I for di Kòrsou nos tin ku konforme pronóstiko di tempu pa Kòrsou i besindario lo ta leve te parsialmente nublá, miéntras santu di Sahara lo ta visibel den nos área. Temperatura máksimo lo alkansá 31 grado Celsius i temperatura mínimo 26 grado Celsius. Bientu for di oost i por lo general moderá, forsa tres te kuater, ráfaga de bes en kuando basta fuerte, forsa sinku. Situashon general, E próksimo dianan ta premirá ku kondishonnan di wer lo ta seku i relativamente stabil den e área di Kòrsou bou e influensia di un patronchi di preshon haltu. Kondishon di laman moderá ku altura di olonan entre un pa dos meter, entre seis i seis pia. Fenómeno speshal, ningun. Perspektiva ta djasabra meinta, bientu suplando de bes en kuando fuerte ku wer sin muchu kambio. I durante reunion di Parlamento pa trata konsepto di ordenansa ku ta establesé un kódigo di prosedura penal nobo, Minister di Hustisia a duna un splikashon riba término di detenshon preventivo kual ta repartí den tres fase. Señora Presidente, no ta kuadra ku a alargá e término. Lo mi splika esaki den kada fase di detenshon preventivo. E término di detenshon preventivo pa e promé fase, e asina yamá inverzekeringstelling, a keda adaptá. Anteriormente e inverzekeringstelling tabata dos sigui pa ocho dia, pues total dies dia. Awor aki el a bira tres mas tres dia, pues e periodo a bira ménos, en bes di dies dia e ta maksimal seis dia. E di dos fase, ku ta e parti di bewaring, ta aktualmente ocho plus ocho dia. Esaki lo bira dieskuater dia, pues esaki tambe a bira ménos. Den práktika ta sosodé kaba ku e alargashon di e di dos ocho dia ta pasa outomátikamente. Pues di un banda a baha e kantidat di dia di dieseis pa dieskuater dia i di otro banda awor e lei ta reflehá e práktika ku ta e echo ku e alargashon di e di e dos ocho dia ta pasa kasi semper di forma outomátiko. E di tres fase di detenshon preventivo, asina yamá gevangenhouding, a keda mesun laru. Awor aki wes komisario ta apuntá sesenta dia i despues trinta dia. Den e lei nobo e por apuntá máksimo nobenta dia den un biaha. Pues akinan no tin kambio di e totalidat di e periodo. Semper un wes komisario por stipulá un periodo mas kòrtiku tambe si esaki ta nesesario. Di otro banda, manera mi a bisa anteriormente, e posibilidat legal pa Ministerio Públiko por apliká detenshon preventivo a bira mas estrikto. Pues den ménos kaso por apliká e método di preshon penal, asina yamá strafrechtelijk dwangmiddel, di detenshon preventivo. Durante di detenshon preventivo, semper e abogado di e detenido por hasi un apelashon pa schorsing di e detenshon preventivo. Den boka di pueblo pidi pa esne yamá lopende vonnis. E posibilidat aki ta eksistí den lei aktual tambe kaba. Ku introdukshon di e Kódigo di Prosedura Penal nobo, abogadonan tin derecho pa tei presente tambe for di e momento ku e persona keda detené i tambe por tei na momento di interogashon. Señora Presidente, na Aruba e lei aki a keda tratá kaba den den Parlamento i a asta wòrdu publiká kaba, di lokual nos a komprondé informashonnan ku nos a risibí, el a keda publiká ya kaba na un di aprel binti 24 ku a pasa ei. Na Sint Maarten e lei aki entretantu a keda entregá na e Parlamento. Riba kontenido no tin diferensia, señor Presidente. E diferencianan cu tin ta aki aya riba cierto detayes, pero esaki ya caba ta e caso cu e ley cu ta na vigor actualmente. E diferencianan chikito aki no ta stroba e concordancia ku Statuut ta papia di dje, señora Presidente. I por último, permití mi para ketu tambe na e bentahanan sigur ku e lei aki ta trese kuné pa e pueblo. E víktima, esun mas vulnerabel. Ta trata kinan ku e posishon di e víktima ta mehorá grandemente. E ròl separá di e proseso i posibel kompensashon sin un máksimo. E asina yamá hurisprudensia di Salduz a keda inkorporá den lei nobo aki tambe, pues abogadonan tin derechi di ta presente durante interogashon i esei a wòrdu ankrá awor aki den e lei. E interogashon polisial, señor Presidente, pa mi sigui, den kasonan mas serio, ta wòrdu grabá. Esaki ta hasié posibel pa hues wak e interogashon bèk si akaso defensa bisa ku tin intimidashon. Banda dje esaki, señor Presidente, e posibel detenshon, lokual mi a menshoná kaba en verzekeringstelling i pues detenshon preventivo, tambe bo tin e parti di e términonan ku aki aya a kambia. I sigur e detenshon preventivo tambe ta a bira posibel den ménos kaso. I por último e simplifikashon di kompensashon pa daño i perhuisio despues di enkarselashon òf apsolushon inhustu, esaki ta konta pa e persona ku a keda persigí inhustamente, señora Presidente. Parlamento di Kòrsou a aprobá e Kódigo di Prosedura Penal nobo ku diestres voto na fabor i sero kontra. Esaki ta marka un revishon signifikante den kuadro hurídiko ku ta regla investigashon i presekushon penal. E lei lo drenta na vigor na yanüari 2027. Esaki tabata pendiente for di ougùstùs 2019 i a enfrentá vários retraso. Na mei 2023, Minister Hato a urgi Parlamento pa agilisá su aprobashon, spesialmente komo Aruba a implementá un kódigo penal nobo kaba. E kódigo di e prosedura penal ta un sèt di lei i reglanan ku ta dikta kon ofensanan penal ta wòrdu investigá, persiguí i husgá. E ta delineá e derechonan i responsabilidatnan di tur partido enbolbí den e prosedimientu penal, inkluyendo polis, fiskal, hues, akusadónan i víktimanan. Kòrsou su Kódigo di Prosedura Penal aktual ta antikuá i no ta kuadra adekuadamente ku e desaroyonan hurídiko i teknológiko moderno. Pa garantisá un transishon suave, gobièrnu lo lansa un kampaña amplio di konsientisashon públiko i esaki lo ta dirigí riba institutonan klave manera Ministerio Públiko, Kuerpo Polisial di Kòrsou, Korte di Hustisia i Órden di Abogadonan. E inisiativa aki tin komo meta pa eduká profeshonalnan hurídiko i enforsá lei riba regulashonnan nobo. E televidente i oyentenan, ta momento pa nos bai pa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin mas informe. Keda ku nos. Telbo ta treat riba speed riba speed. 200 gigabyte di data pa solamente 50 dollar ku dos aña di contract. Postpaid plan 90 minuut pa 40 dollar ku un aña di contract i risibí un telefon V40 gratis. Pa internet di kas hasi upgrading i risibí un AP gratis. Upgrade bai di 250 MB pa 45 dollar. Bo por upgrade bai tambe 500 MB pa 55 dollar ku un aña di kontrakt. Kondishonnan di Telbo ta aplikabel. Telbo ta di bo i semper serka di bo. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan den region for di Kòrsou. Korte a trata e kaso di lokutor Dwight Rudolfina kende a entamá un huisio sumario kontra di Radio Mas. Motibu di e kaso ta ku gerensia di e radio a manda Dwight ku fakansi te despues di elekshon. A duna e fakansi for di bintikuater di yanüari te ku bintikuater di mart ku mantenshon di su salario. Pa e lokutor e akshon di gerensia no tin base i e ke pa korte revoká e desishon di mand'é ku fakansi te despues di elekshon. E defensor di Dwight, señora Bertrand, a trese dilanti ku ta un lástima ku e partidonan ta sinta den korte despues di hopi aña ku Dwight tin ta laborá na e radio. Radio Mas ta defendé e medida komo un paso nesesario pa garantisá ophetividat durante reportahe di elekshon. Segun e emisora, e reportahe di Rudolfina a bira kada bes mas polarisante i el a haña vários atvertensia kaba. E abogado di Rudolfina a argumentá ku semper el a aktua neutral i ku su ousensia ta afekt'é emoshonalmente i profeshonalmente. Hues lo konsiderá si un medida mas leve tabata posibel i lo duna un sentensia por eskrito dia diesdos di mart. I for di Aruba nos tin ku Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni ku representantenan di ATIA. Durante e reunion a toke topiko finansiero di Aruba i raft ku ta for di mesa. Esaki ta reunionnan regular ku mi ta tene ku nan pa trata diferente punto ku ta di relevansia no solamente pa gobièrnu pero prinsipalmente tambe pa anan komo e gremio di doñonan di trabou. Durante di e reunionnan aki nos a toka e temanan finansiero di pais Aruba kon esei ta bayendo. Nos a papia tambe tokante di e raft ku awor aki nan ta for di mesa i e negosiashonnan pa yega na un otro Rijkswet na un interes abou di di covid, di e debe di covid manera ku mi a splika. E negosiashonnan ta andando, nan ta bayendo bon i na fin di na fin di e negosiashon ora ku mi entregá e gobièrnu na e gobièrnu ku ta bin lo mi laga nan ku dos menu, un un òf bo por bisa un menu ku tin dos eskohensia riba dje. Uno ta un Rijkswet interes abou, e otro ta sin Rijkswet i interes halto. I esei ta algu ku gobièrnu nobo tin ku bai disidí. Pero pa e momento aki e raft ta for di mesa i nos a papia riba kon e negosiashonnan ta bayendo. Un otro tema ku ta bin dilanti kada bia den nos reunionnan ta e tema di e-government, ku ta e digitalisashon di gobièrnu, di servisionan di gobièrnu, mirando e ròl importante ku e sektor privá ta hunga den esaki tambe. E plannan ta ambisioso, e fondonan t'ei di Union Europeo, pero pa e proyekto aki bira eksitoso nos mester di sektor privá i den esaki ATIA ta un partner importante. Un di e temanan tambe ku ta bin dilanti regularmente ta e problemanan ku tin pa ku haya permisonan di trabou atraves di Dimas i DPL i tambe pa loke ta terenonan komersial di dip. Ambos organisashon òf tur e organisashonnan aki ta organisashonnan ku tin retonan pa atendé ku fluho di trabou, ta reto ta departamentonan ku tin hopi atraso den nan prosesonan i esaki ta afektá sektor privá, esaki ta importante pa bolbe papia di dje kada biaha. I un tema ku tambe naturalmente ta bin padilanti ta e tema di e ROPV, e lei ku ta regla e ordenansa teritorial di nos pais, ku ta stipulá kuantu ki parti di Aruba ta protegí i kon e ora nos ta desaroyá e resto di e propiedatnan, terenonan ku tin na Aruba, prinsipalmente pa vivienda, mirando ku esei ta algu importante i nesesario. I esaki mas un apelashon na ATIA. pa mirando ku nan tin representashon di nan miembronan, di hendenan ku hopi eksperiencia, no solamente pa loke ta tereno pero tambe vivienda, pa huntu yuda gobièrnu traha riba solushonnan pa nos yega tambe pa e tema di vivienda. Ta gradisí ATIA pa e reunion di awe pero tambe prinsipalmente pa tur e shete añanan aki, kasi ocho añanan, ku ATIA ta un stakeholder, un partner importante pa gobièrnu den toma di desishonnan. Aruba ta desaroyando, Aruba financieramente, economicamente nos ta hopi bon para y den esaki ta importante pa fiha e rumbo di futuro hunto cu nos partnernan y nos stakeholders. E relacion cu ATIA semper ta uno hopi bon. Nan tin un rol pa hunga pa representa nan miembronan, gobierno tin un rol y nos a sa di haya otro hopi biaha den esaki. P'esei mi ta gradici ATIA un biaha mas. E dia ocho di mart ta Dia Internashonal di Hende Muhé. Gobièrnu di Aruba lo organisá un konferensia ku e tema Empoderando Hende Muhé i Mucha Muhé, bo ta empoderá henter mundu. Dia ocho di mart ta Dia Internashonal di Hende Muher. Riba e dia aki nos ta para keto pa nos selebrá e logronan grandi di nos komo hende muhernan, di nos generashonnan promé ku nos, e generashon aki, I tambe nos ta kuminsá kaba prepará pa e éksitonan di e generashonnan pa bin. Meskos ku den e último shete añanan aki, e aña aki nos ta bolbe para keto komo gobièrnu organisando un enkuentro grandi den kual nos ta ekstendé un invitashon di awor akinan kaba. Djasabra, ocho di mart, nos ta organisando un konferensia dos or di atardi te sinku or di atardi i di kinan mi kier pidi bo pa reservá e fecha akinan. E tema e aña akinan ta Empoderá mucha muher i hende muher, bo ta empoderá henter e mundo. I nos ta bai enfoká riba e importansia di sigui empoderá nos mucha muhernan i nos hende muhernan i ki influensia esei por tin riba e futuro generashonnan. Pasobra nos ta unda nos ta aki awe danki na e trabou grandi ku esnan promé ku nos a hasi. No solamente nan a kere den hende muher, nan a brinda hende muher espasio, Pero tambe nan a realisá nan soñonan i nan a hasi di kada paso ku nan a tuma un éksito ku awe nos por para akinan orguyoso komo hende muhernan di tur lokual ku nos ta logrando. Pero nos no mester tum'é manera nan ta bisa for granted, e ta algu ku ta bin di mes. Nos tin ku para ketu na kiko tur nos a logra i nos mester tin e intenshon pa nos kontinuá ku esaki den futuro tambe, pasobra lo no bin di mes. Pues, djasabra dia ocho di mart, reservá e fecha Di dos or pa sinku or di atardi, nos ta invitá bo pa bin selebrá ku nos, pa huntu nos para ketu i selebrá nos logronan i, bo por bisa, konfirmá nos kompromiso pa sigui ta eksitoso den futuro. Kon bo por registrá? Riba e página di Facebook di Gabinete Wever-Croes ta bai tin un link ku ta wòrdu publiká, anto atraves di e link ei bo por registrá. Entrada ta grátis, pero nos mester sí pa bo registrá pasobra nos kantidat di kupo ta limitá. Pues keda pendiente, na e momento ku esaki awor aki nanan ta riba nos Facebook page, bo tambe por bai bo por registra i asina segura bo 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 lugar ku ta bai tin den e konferensia pa selebrá Dia Internashonal di Hende Muhé. Empoderando mucha muher i hende muher, nos ta empoderá henter e mundu. I kambiando di tema, nos tin ku Parlamentario Otmar Oduber a para ketu riba e lei di destaho públiko di kual a wòrdu tratá na 2019. E parlamentario ta indiká ku e ke pa hasi algun adaptashon na e lei aki. Sí, ta un lei mi ta kere ku resientemente, bon resientemente seis aña pasá, 2019 ta último biaha ku el a wòrdu kambiá. Tabatin wijzigingnan riba djele, sinembargo den práktika a resultá ku tin diferente puntonan ku nan ta mira ku kier manera ta bisa hasié mas waterdicht ku ta posibel. Dus bo ta perkurá pa e integridat ku mester tin den destahonan públiko, perkurá supuestamente pa tin e derecho igual pa tur hende por partisipá i naturalmente hasi esaki mas husto ku ta posibel. Mi ta kere den su totalidat. Tin kambionan hopi bayendo den e direkshon i ku nos ta kontento kuné. Sin embargo tin hopi preguntanan ku ainda ta keda habrí. Atrobe ta keda un lei ku bo ta keda mehor'é. Mi ta kere kada biaha mas i awe nos tabatin vários pregunta pa gobièrnu tambe ku e intenshon eigenlik di perkurá pa bo tin mas partisipashon ku ta posibel i no ku bo ta hasi asina hopi rega. Òf pone asina hopi kondishon ku netamente bo ta ekskluí un gran kantidat di persona òf kompanianan den e kaso aki ku por ofresé un servisio òf un produkto na gobièrnu di Aruba. E nos ta den di dos tanda ora kinan nos lo bai skucha kontestanan ku ta tin riba diferente puntonan ku nos a trese dilanti atrobe pa mehorá esaki. Te kere ta un lei ku. Parlamento den su totalidat mi ta mira un biaha mas meskos ku na 2019 a vota unánimamente riba dje i mi ta kere ku awe mi por disidí pa otronan pero di nos parti sigur nos lo sostené kada biaha ku tin lei ku ta mehorá un produkto ku bo tin den momentonan aki pero mi ta kere tin puntonan ku atrobe nos mester keda enfatisá riba nan pa por logra e partisipashon mayor, den e kaso aki e protekshon mayor tambe di esnan ku ta brinda servisio i i produkto na gobièrnu i manera Matres dilanti no komplik'é pa dje forma ei bo haya bo ta paga mas hopi. Ta konosí na Aruba ku gobièrnu normalmente ora bo ta hasi negoshi ku gobièrnu awe gobièrnu bisa nos ku ta bai redusí, mi ta wardando e kontesta awor aki na aprel. Ku e término di pago ku ántes tabata 90 dia ku ta wòrdu hinká den kontraktnan ku esaki ta bai wòrdu kambiá pa 30 dia i mi ta kere ku esei ta algu sumamente positivo pasobra hopi biaha nan tabata hinka un preis hopi mas haltu paso ta gobièrnu pasobra gobièrnu ta mal pagadó pero si bo por duna nan e garantia aki i mi a puntra gobièrnu tambe kon nos ta bai perkurá tambe pa mira redukshon den e preisnan no manera ku ora nos ta wak un belasting ta wòrdu baha pero bo ta weta e preis Ei wòrdu reflehá, òf e rebaho wòrdu reflehá den e preis, kon nos por bai garantisá esei i un beki nos ta bai mira. Pero mi ta kere riba su mes un bon lei, un lei ku atrobe ta yuda mehorá un produkto ku nos ta tin pa loke ta trata destahonan públiko, pero gobièrnu internamente tambe mester bai manehá mediante su departamentonan i esnan ku ta enbolbí na un forma mas efisiente ku e lei aki. E Kolegio di Supervishon Finansiero ta na Aruba den kuadro di funshonamentu di impuesto na Aruba. Nan a ripará ku por papia di un kresementu ekonómiko paso kosnan ta bayendo hopi bon. Wij hebben deze reis gemaakt ook in het kader van hoe de belastingen functioneren op het, op het eiland. Wat je eigenlijk ziet is dat het, gelet ook op de economische groei, heel goed gaat op het eiland. Dat betekent ook dat er meer belasting binnen, binnenkomen. Je ziet ook dat er een aanzienlijke toename is van het overschot wat het land heeft. En dat geeft natuurlijk ook weer extra financiële mogelijkheden om zaken te doen. En wij hebben wel ook de Raad van Ministers en ook de Staten opgeroepen om die ruimte die er is ook echt te gebruiken om hervormingen door te voeren. Hervormingen in de zorg of in de sociale zekerheid. Om op die manier ook voor de langere termijn, ja, een betere houdbare financiële situatie te krijgen. Nou, als de, de overheid nog meer belasting int, krijg je een soort last bij de gemeenschap dat ze geen geld hebben. Wat vinden jullie van dit fenomeen? Nou, dat is een beetje te kort door de bocht. Want je ziet best dat er nog een aantal grijze gebieden zijn waar op dit moment helemaal niet belasting wordt geïnd. Ik hoef alleen maar te noemen de vacational rentals, die nog voor een belangrijk deel, ja, eigenlijk niet in het vizier zijn van de Belastingdienst. Het IMF heeft in een studie gezegd dat zij denken dat de omvang van de grijze sector ongeveer 15% is. Dus als daar belasting geheven gaat worden, leidt dat er niet toe dat dat mensen die al belasting betalen meer pijn doet. Fooien zijn natuurlijk ook eigenlijk onderdeel van het grijze circuit. Hè? Dus dat je, en dat zijn best wel stevige geldstromen, dat je daar ook naar kijkt van, ja, hoe moet je daar in redelijkheid mee omgaan, is op zich wel logisch. I kerido televidente i oyentenan, di e forma aki nos a yega na final di otro e-news di Energia TV. Nos ke gradisí inmensamente pa bo atenshon i no keda nos nada mas di deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi. Te mañan ku poder di Dios. Chao.